Pe bai i chi golli'r arddangosfa Arthuraidd yma eleni, mae'n y gyfle eto i weld rhai o'r eitemau pwysig oedd yn yr arddangosfa, a hynny ar-lein. Edrychwch enghraifft ar lyfr du Caerfyrddin ac yn ddangosiad Arthur ger bron glewlwyd Gafaelfawr y porthor mawr y tu allan i Lys. Ymddangosiad wedyn Arthur yn chwedl Culhwch ac Olwen yn rhoi cymorth i'w gefnder i ennill olwen yn wraig iddo. A beth wedyn am y cyfeiriad enigmatig hwnnw at Arthur yng ngherdd y Gododdin yn llyfr Aneurin. Ac nid dyna'r cyfan wrth gwrs, mae Arthur yn ymddangos fel cymeriad yn chwedl Gernyweg, Bewnans Ce. Ie, mae Arthur yng Nghernyw yn ogystal ac yng Nghymru. Y cyfan ar gael ar wefan y llyfrgell wedi ei digidol.